Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina ve Nebiyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ile yevmiddin. Emma ba'd. Esla çare 24 dewama wî tab di serê feslê da evî gotin gotbû. Ve lealleke teqûlu la istihalete fil keyfi ve fi sureti eyda. Yani berê me got istihale ye yani av dibe cemed, cemed dibe av, filan dibe bêvan, bêvan dibe filan. Me wisa got. إلا ولعلك تقول لا استحالة في الكيف ولا في وفي صورة أيضا ولم يسخن الماء في جوهره بل فشت فيه أجزاء نارية داخلته. درس الضوء. درس الضوء. تبلكي فانغوت ولا ما يظن أنه برد برد بل فشت فيه أجزاء جمدية مثلا. Yani belki tivana ava dibêjî. Feyin qul ذلك tu ava bêj. Tu bêjî em ê îca cewaba te bêj. Fe'tebîr حال المحكوك والمخلخل والمخضخض حين يحمى من غير وصول نارية غريبة إليه. Eger ku tu bibêjî istihale keyf û suret nîne belkî bi cîrantiyê yanî ji hevdû çê dibin nîne efendim agir tevî avê dibe efendim he ve yaxud de têda bela dibe eczayê cemdandinê têda bela dibe tiştekî ewa bibêjî fehtebî îtibar bike حال المحكوك. حال محكوك. Yani mesela mahkuk çiye? Ew tiştekî eske hebdarê eşq hesab bike tamam mı? Seydan dakika ki zaman dakika. Seyda Kerem gel buna. Bele. اعتبر جو حال المحكوكي. حال المحكوك محكوك مثلا تشتي عشك تحب تشتي عشك هبدي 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 هادو جي دبك واقر بابي كيف شوت. Yani ev ya agir ki têde heye ku agir hat ketekî wî şewtan. Wel muxelxelî halê muxelxel muxelxel Huzuri tünkür zorlamış bi ki dibi ki ku hewa tê de derbas bibe. Mesela wekî kûra hedada pöv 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 otak û agir bavê. Wel muxedxidî av. Tamam mı? Muxedxid yani ê ter. Tu pir. Bihejînî, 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 bihejînî ew ê germ. Biba agirkî kete viyanane ke agirkî di vana de heye ku tu dibêjî efendim bi îxtîlatê ye. Mesela mehkûk yani ev ê kusa mev de hev dide. Muxelxel ew ê ana ye were mehkûk ê ku dihevê eşê ku tu di hev dî. Mixelxil ew ev ê ku mesela wekî kure hedada muezzem e, dengê tê de hewa ji derve nasîne, sadece hewa didî wê derî û germ dibe dibe agir davêkî. Wel mixedxid ew jî tare wekî avê Bihejînî avê têkî tiştekî bihejînî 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 halî li ew heja zêdek tu bikî ew ê tesîra germê lê çê bigerm be. Halbukî tu agirkî ku hatibe ketibêkê îxtîlatê pê kiribe tune ye. Na, rast e. Xewlê du qewtê de hebû. Yek jê bîl xelîtî وبأدائهم قوم زعموا أن الظاهر ليس على سبيل بروز بل على سبيل نفوذ من غيره. Dijî di tê dikevin. Ayca cewaba wan ev. فإن قلت ذلك فأت بالحال المعكوك والمخلخل والمخض حين يحمى وقتك evana tên germkirinê min xeyrî wusûlî narîyetên xerîbetî îleyhî yanî cîkî xerîb agirkî hebe hatibe ketibe vana vana ne germ kiribin tişkî wisa tune ye. Belê. Em verne ser ew kê. Eqûlû. Eqûlû. Hada ewelu istidlalatihi. Ya delîlê musannifê ewil ev e. Delîla aniya li ser neqda gotina ku efendim bi bi îxtîlatê ye û bi birûzê ye. Ca cewaban viya wê dide. Evel insilalu bi hudûsi sixûnetî Tamam e. Germ peyder dibe indel hereketil enîfetî wexta herekekî şiddetlî fîma yeglibu aleyhi ehadul enasiril selasetil baqiyetî duymayê ku bi xeyrî ji agir a ê ku agir be na. Em ên ji hewayê ji avê ji vana kî eger xalib be wexta ku zêde şiddetekî lê çê bibe tamam e. Şiddetekî zor lê çêbibe ew yanê ka bê ku agir bigihîjêkê di wî tiştê ku germ dibe germayîkî jê re çêdibe. Yanî tap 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 ew kê xwe li erdê xî ew ê çirûçk jê derkevin yanî. Kevir mevir heme derkevin. المحكوك بله محكوك ev e. Mehkûk ev ê ku ez xulam yanî tê hekandin wek wisa mev tê dide yanî ha. هو الشيء اليابس الصلب الذي يماسه مثله مماسة عنيفة. Tiştekî eşkê eşk ew eşkê ku yekî weka wî eşk temasî pê re dike bi masetekî pir zêde şiddetlî. Mesela kexeşebeteynî yabîşeteynî du texta têke berhev du texta û di di tiştekî de bive û bîne. Bive û bîne. Fe innel mehkûkete minhuma ê ku mehkûkê yanî ê ku eşkê ji wan her du xeşeba ye tuhma germ dibe, tê germkirinê. Ê ka vî de agir heye? Tune. Bel tuhreqû min xeyrî narî. Û hewa ev xeşeb jî. Yani eşşey'ül yâbisül sulbüllezî yemâsuhu misluhu ev ya jî mimma teglibu aleyhil aradiyetü. Çimkî darê erdê ye. Belê. Yani galibê wî erd ji serê re galib e. Wext ku tu vî awayî bikî agir pê dikeve, germayiya wî çêdibe, ev germaya wî, ev agirbûna wî demekî ji çi ye? Ji wê temasê ye bi ewkê ye yanî bi îstîhalê ye ne bi xelît û bi birûcê nîne. Erê wisa. Xelît û birûcê nîne. Nifûcê nîne yanî nifûcê nîne. Belê. Mehkûk ev bû wel mixelxel. والذي يجعل قوامه بالقصر رقيقا متخلخلا. و evê ku tu qîwamî bi zorê înce dikî û mutexelxil e. Yanî xelel û tewî de heye. Tu bikî nekî wekî ku wekî ku yanî wisa ew tê de heye kî em bêjin. Mesela em bêjin canê meriv. Milê xwe nere. Milê xwe nerî tê de mû heye. Di wan miya de qul heye. Nefes on de 15% di wê derê de derbas dibe û wexta ku tu destmêj dikî jî bedena te ji wê derê av hiltîne û destmêj jî pê rojî pê naşkî. Ne wisa ye. Îca huwellezî yec'elu qîwamu bilqesri reqîqen înce mutexelxilen yanî wisa tiştê ra deraha ke hewayî mesela ke hewayî kîrî wekî hewa kûra hedada bi îlhahî nefxî aleyhî ku tu îlhaha fêl serê bikî ew yanê ka çi dibe? Ev yanê ka we men'il hewayil harrî mine duxûlî îleyhî û tiney li ava hewa germ bi balê ve here fe innehu ev mixelxel yetesexenu la muhalete. Û bi xwe jî germ dibe. Wê hewayê ku lê dikeve lê dikeve germ. Wezalike çima germ dibe? Lienne sixûnete testelzîmü texellüle. Germbûn dike lazimê xwe texellülê. Yani germbûn bi xwe texellülê îcab dike ne wisa? Ew yani ew wisa tê da yani diwan mesam wî de di qulikî wî de nebe eger çî wî de ne dime derin ha. Yani te aniye mesela tiştî çêkiriye em bên hebane hebane ew ê hebana te çerme yani ji xwe li de hebdarin û devê wê di ewkê de di cihê ku ew ê pê keve di wê derê de ye tu wisa li vî alî li wî alî ba didî û hewa davêje bi wê şiddeta avêtinê û digel ku ew mesela tenike çerme çimkî. Û nalî hewa ji derva de jî bê lêkeve sade ji ew hewa tenê ye ew ya germ dibe yanî germayîkî dikevêkê bê şibhe. Çima lienne sixûne te tese sixûne dike lazimê xwe texellulê yanî ku tê tevî wî dibe wî germ dike. Fel hereketu şedîdetul muqtadiyetu li rîqetî qiwamî teqtedî sixûnet eyda. Ew hereka şedîda ew hereke jî ku el muqtediyetî rîqetîl qiwamî. Ew hereka şedîde jî ku muqtediyê jî bûna ku qiwamî wî tenik e, çermî tenik e ya. Bi xweşik bi rehet li hev bar tê ew kirinê tê xwarkirinê û hewayê derdixe. Tê êşê te da nayêşê te wela nizanim ne. Ê hedada berê hebû na hedada. Demira sor dikirin. Defer hereket secdil muqtedil riqet qiyamî teqtedî sixûnet eyda. Çawa men'a hewayê dengim tê te. Hewa kîre bi îlhaha nefxê li serê û men'a ku. Leyli hawakî germ pê lêxe ev yanêka çawa ew wê derê pê germ dibe ew cismê retib ew hereka şedîda ku muqtediyê ji bo rîqeta qewama wî ye ew bi xwe jî ew bi xwe jî rîq ew kê dixwaze sixûnetê dixwaze. Çünkü çar mesela bî dibî tînî ew bi xwe jî ew kî çê dike yanî germayî kî çê dike. Erê wisa. İca wel muxedxedu. Ku kel mehkûk muxelxel muxedxed. Wel muxedxed el cism retbu ew cism retbi kelmayî ve nehvihî. Ellezî yuherreku tehrîken şedîden. والجسم الرد كالماء مثلا ونحوه الذي يحرك تحريكا شديدا فإنه يتسخن أيضا. كنت بري بكي حركتي بكي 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 لافقي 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 أي جرم بقى يعني. أبيات شو؟ إذا أماطن كده أماطن واعتبر حال القماقيم الص... سيدنا واعتبر أو أو واعتبر حال المسخن في مستخصف وفي متخلخل. أو أو لا لا أو صدق ملكي قلنا على أوجه وامنه. أوجه. واعتبر على المسخن في مستخصف وفي متخلخل. واعتبر حال المسخن حال مسخنة تيجن في مستخصف. يعني ديكي جسمي محكمة يعني زرار ناجيكي وفي متخلخل. ولكن جسمي وي وسا بهذا يعني هبدو قرتيها فقط بكي نجد أورتاوي دا أو كان يعني قل كان يعني كده هواكي كبكتي نهاية يعني. واعتبر حال المسخن في مستخصف وفي متخلخل هل يمنع الاستخصاف نفوذ ما يسخن بالفشو فيه على نسبة قوامه؟ اعتبار که حال ایکو گرم دبه في مستخصف دوي تشيكو تام محكمة وفي متخلخل وإيكو متخلخلة يعني كو سا وكي كو قلي مياتي ده هنا وكي جا أمبيجن كورا حدادة تشكري أمبيجن أوكي تشي كورا حدادنا جير جير دي زيك فلان تشكري تقاپاقي فلان بمان يعني هندر دا جدار واي تشكي كو سا قلك ملك تيدا ناب إنما أساس تيدا هنا يعني تشكي هفدود قرتية يعني نكد هفدا ضرباس بيه. واحد هل يمنع الاستخصاف نفوذ ما يسخن بالفشو فيه على نسبة قوامه؟ ما بك هل يمنع الاستخصاف أو محكميته؟ يعني وصار اشتكي وصار كنت الدار انقل نقعد تشتكي داره منع النفوذ ما يسخن أو ما يكتي قرمكني بالفشوي في كتدا بلا بيع على نسبة قوامي لشان نسبتك وسا اشتكي قوامة يعني كو شدر بدا ناكذيك در بدا ناكذيك o germ ki ya hava ki şey ki o tümleri o işte hindri germ bu. He? Ev ya hali ev evekte مسخن کرنه دندری ویده. مثلا تو طاوکی وسا یا طاوکی وسا دینی برا او کی گرم دبه yani. Kapak seri dervi tep girti beci kahvatıyla neçeci evi germ dibe. Germ dibe. Dija divê ki û ala nisbet ser ku tevî kusa quwetliye jî tevî quwetliya wî men'a nüfuza germê dike nake. Û demek ku neke bi xelît û bi xeltetê û bi çîkê nîne ame. Bi xeltetê û bi nüfuzê nîne o halde bi çiye bi istihalê. İstihalê. Ew tecmet bê. Yani istihale هي وهذا استدلال ثاني وهو أن المايعين المتشابهين. ده حبي تيريك بنزري هذنه إذا سخنا في إناءين. دو فرق هذا بين قرم كرني. أحدهما مستخسف أي مستحكم الجرم كالنحاسي. كيتلك إلى أم قرمكن. وثاني متخلخل. أي متخلخل في الوضع بمعنى معنى متخلخل شيء بمعنى الاشتمال على الفروج والمسامات الصغيرة كالخزف. متخلخل يعني إيك دوات أخذها متخلخلة يعني وهي قافقة. أو قافقة يعني كشامل السر وسا دهندري ودا أو كان هفدو دقرا أما بكي نكي قلكي ويانا. Ya waka muyê ew ciye muyê insan jî. Weka miyê bedenê. He? Weka miyê bedenê. He ya. Tu avê lê dikî ew ciyê miya hem avê lê nekî hewa tê derdikeve 15% hem jî tu destmêj bigirî ava cemdî be tu hinkî tîna xwe dişkênî yani. Belê. إذا سخن في إناءين أحدهما مستسخف أي مستحكم الجرم كالنحاس مثلا، وثاني متخلخل أي متخلخل في الوضع بمعنى الاشتمال على الفرج والمسامات الصغيرة كالخزف وكي قالك قافك يعني. فلو كان التسخن بنفوذ النار وفشوها في المائع أجركو جرمبوين آقرت لا ضربة بنفوذ آقربة و داغلمش بناوي دوي مائع دابه لوجب أن يتسخن الذي في المتخلل قبل الآخرين. أو تشوف بمتخلل ده يعني أو خلكيوي أجد شيء چونكي جوه داره نفوذ دکه بالوی آوا کته ده گرم دکه. یعنی أو یا ده زیاده گرمی. دبني ده گرمه على نسبة القوامين سر نسبة مستحكم ومتخلخلي. مستخصف ومتخلخل. نعم. فلو كانت تسخن بنفوذ النار وفشوها في الماء لوجب أن يتسخن الذي في المتارك قبل الآخر على نسبة القوامين. سنسبة طبيعي كنا حاجة daha kuvvetli şu katı da darbasnake fakat evya emmetre darbasnake. Emmetre darbasnake. Çıma لسهولة النفوذ فيه نفوذ متخلخل دا darbasını kolayı دون الآخر مستحكم دانا نحاسدنا. Halbuki وليس الأمر كذلك أمر نفسه. هذا جيجان نكت دا نفوذ لك نفوذ دا تنيه. بلکه استحاله. استحاله. إذا هات يكيد قوله. وهل الامتلاء وهل الامتلاء من مصموم مفدوم يمنع البلاء في التسخن لمنع الفشو ممتنع الفشو إذا كان لا يخرج منه شيء يحتد به حتى يخلف مكانه فاش يحتد به. إذا تشدد هل الامتلاء من مصموم مفدوم يبنا أمن جامكي. Panosekî, şûşekî mesmûmîn yanî ku tam mesmûm yanî ku ew ka yanî sîdada wî yan tişkî saxlam ha. Belê. Min mesûm tişkî saxlamê ku av tê de aqintî nake û mefdûmî devê wî jî girtî be. Yemnul belage fî tesexunî yanî ku tu bijî ew ê ji cîkî de agir bê têkeve hundirê wê derê germ bike nikare germ bike. Buna yemnul belage fî tesexunî lîmen'il fişûyî çimkî tê de nakevê kê nifûzê tê de tê de carî nabe. Belabûn tê de ew ke mumtena. Mumtena. Di ba'dekî riwayeta mumteni lîmen il fişûyî di hinkî gote mumteni il fişûyî gotî. وهل الامتلاء من مسموم مفدوم إذا كان لا يخرج منه شيء يعتد به؟ Belê, kerem. هل الامتلاء إذا كان لا يخرج منه شيء تشكي شيء درنك شيء يعتد به حتى يخلف مكانه فاش يعتد يكي دنيكاتك ودوساوي يعني هل الامتلاء من مفتوم يمنع البلاغ في التسخن كين يجي إذا كان لا يخرج منه شيء يعتد به وقت تشكي شيء درنك ومنع بلاغ که gerek germ nebe û halbuki jî germ dibe. Germ dibe. Germ dibe. Belê. واعتبر حال القمامة الصياحة. Belê. Düşünce hali wan gumgumê seyyahe. He. Yani muharib bixura dibin wekî têne berê yani wekî bomba ana tişta teqînin engim tê te yani ku ji bo Seyda, ji çara here şerha wî bixwîne êja. He? Selam aleyküm. Katilini ne kadar ya? Em hene şerhê Seyda. Ha, tamam. Hene şerhê, hene şerhê. Tamam. Bana buna. Dedi ki Buna torun kimine ya? Simamul karureti şidaduha. Sidaduha. Ne var ya? Yani sedid be, yani sağlam be. Dibe simamul karureti ve helim imtila'u min masmumin mefdumin. Masmum simamul karureti sidaduha yani sedid yani tera av denakeve derva. Sidadu ve diğer mefdumin ve fidamuha ma yud'u fi femiha yani ku kapağı bil seriviye. He. وهذا استدلال ثالث وهو أبى أن امتلاء الإناء المصموم Belê. اتجبنا أو فراق محكم Belê. حديث يجب على تقرير ذلك المذهب He. لسه تقرير مذهبك دبي بخلطته He. او يدي دبي بالنفوذه Ee. قال سروان واجبه أن يمنع أن تسخن ما فيه عن تسخن Seyda, بالغا. يمنع قال عن التسخن عن التسخن ما في تسخن بالغا. عن تسخن ما فيه تسخنا بالغا. He. Ki germkirina ew dikê ku di wî camê de wê qawanosê de ye diyelim tesexunekî pir zêde gere nebe çimkî naylet ew têkevekî. Me gotbû Ew têkevekî. tedexulê ye ê müdaxale tune gere germbûn te çênebe û halhal te çêdibe. Çima liimtinai duxulî şeyin yuhteddu bî fî tiştekî ku pê bê îtibarkirinê nakevekî êştî ku nekevekî gerek germ nebe û halbikî jî germ dibe. Belê. Evet, لامتناع الدخول إلا بعد خروج شيء عنه. Çünkü tam da tiştekî hatta ku tiştekî de nekeve tiştekî nakevekî. İdi tedaxulu mehalun. Bele. Ew têkevî nabe. Çimkî girtiye. Evet. Û halbuki weleyse kedalike divê gere neyê germkirinê tê germkirinê dibe newse ew kî xeltiyet û Bi istihaleye û ne bi xelteteye. Bi xeltê û bi nüfûzê nîne. Nîne. Evet. Basa li vira seyda. Şoyên dik ma yekekî. Bira bigê fesla xamis. Ha, wala xebera te. Tamam. واعتبر حال القماقيم الصياحة. Awan qemaqîmê seyahe. Şana wekî bomba mombana davêjin yanî ku ji wî nakupin. Ha yani düşmin bê bitirse bê wanî evraneka quwetlî yan balî de neşne wê zarê bigînine me. Ha. İca wana çi nequlu ve hada istidlalun rabi'un. Ha. Ev ya delîla çara ye. Ha. وهو أذى دليل أن القمقمة قمقم yani sürahi diyelim veya da çi. İzâ müli'et mâen tije av be ve şudda ra'suha şedden muhkemen serî wî bicînî ku av jê nerje hewa nesîne ve wudi'at ala narin qewiyetin deynî ser agir fe inna ewan qemaqîma tenşeqqu diçirin ba'de sayrureti ekseri maiha nare. Piştî ku pirê ava wan dibe agir yani dibe agir diçire yani ve tasihu seyhaten haileten azimeten haileten dengekî zêde jê dere tenferru anha dewabu vel behaimu heywanu jê dûr dikeve nefretê dike ve ye min hiyelil müteharibîne ji hîlê ewanê herbdara ye herbçiya ye. Yani wî satikî deng jê here keskî berbiwan da neyê bitirsin bê wela bin bayê wan e nekavêkî. فحدوث السخونة والنار داخلها داخل وان قماقمة ومع امتناع دخول النار فيها وخروج الماء منها يدل على الاستحالة والكون معها. هم دلالة سر استحالتك ودلالة سر كونتك. دلالة سر خليت و نفوذ هناك. Evan torpil morpilê ku zarok bi xwe teqînin bi xwe ew bi xwe jî wisa pir siqişmiş dibe agir davêje di teqa. İla yekî dijî hebû wendur vî jî mêdeke ma balul cemedî wenzur ma balul cemedî yebrudu ma fewqehu yani sebebê cemedê çi ye ê seriya wî dicemide vel bardu min eczai la yas'adu li sixelî û evê ku cemidiye ji eczayê cemedê birin nabe çimkî giran e. Yani av di binî da av di binî da giran e dimîne û cemed bi serê dikeve. Wenzur ma balul cemedî yebrudu cemed bi xwe mesela erd cemidiye veya bûçkî cemed tişkî deynî erdê tamam mı? Têkî nava tiştekî em bêjin yebrudu ma fewqehu seriya wî dicemide vel baridu min eczayî barij eczayê cemedê la yes'adu berjo naşerî sixalî şimî giran e. Rast. Ve hâzâ istidlalun xâmisun. Ev ya delîla pênca ye ve huve eddelîl ev e. Ennel cemede yebrudu ma ennel cemede yebrudu ma yud'u fewqehu. İbara rast neyse. وأن الجمل يبرد ما يوضع فوقه أوى. Tiştê ku li seriya wê wî cemdîne. Vel ecza'ul baridetu la tetasa'adu bit-tab'i. Eczayê cemdandin berjo naçe ku wî evê seriya xwe bicemdîne. Yani ku xelît vegere bikeve navê bicemde. Ne wisa ye yani demek. Wela qasire Tişkî deynî ser cemedê. Dicemide. Ew cemed nake nakeve nava wî ku xelît be gerek bikeve nava wî. Û hema hal hal dicemidîne. Qarşimişî be yaxud nifûs be gere tê kevî kî tê re tê re derbas bibe. Yê tişkî wisa tê tune ye. Belê. Wela qasî re hunake zorlama jî tê tune ye. Fe îzen huwe el îstîhaletu. Madem bu xelît û nifûs dine îstîhale ye. وقول الفاضل الشارح إن الجسم البارد بالطبع إذا وضع فوق الجمد كدبيجة وهو أن الجمد يبرد يبدو ما يوضع فوقه كدبيجة أن الجسم البارد بالطبع إذا وضع فوق الجمد فلعله يتبرد بالطبع أو طبيعي ولا رخ جسم بارد كدني سر جمد طبيعت ولا جمده أبيا مردود. كما مردودة؟ لأنه يقتضي أن يتبرد مثله من غير وضع على الجمد مثل تبرده. Şimdi قلت بني أن الجسم البارد بالطبع إذا وضع فوق الجمد فلعله يتب yani ev cismi cemdandiye güdden ser cemedi efendim evya tabii olarak cemide evya neticede. Ha. Ma neticede. Çünkü kudcida be evi gotne duhaze en yeteberrede mislehu min gayri vatin alel cemedi. Misle teberrudi. Tike lazım xu ev jî weka cemedê cemidî be û bê ku tu deynî ser cemedê wekî cemedê ew jî cemidî be. Yani ku etkiya Wisa dixwaze halbikî tune. Ku etkiya cemedê tune be gere bi xwe berê xwe be ne? Belê. Yetkiya wê tune be ku nüfûz be. Nüfûz û sera bim ixtilat be. Demek ku te darbe serê إن جسم بالطبيعي بارد الطبيعي. دني سر جمد طبيعي ولا لغد جمد نوساي. من. كما دخازك وصابة أن يبرد مثله وكي جمد أو جبه جمدان من غير ربنا على الجمد مثل تبرده. بكت وين دني سر جمد وكي جمد قال أو جب جمد. هذا طبيعتي بجمدان قال أو جب جمد بجمد. من. Halbuki kitap tüneye. Evet. Evet. Jazakumullahu khairan kesiran. Ya.